Genesis penod 12 ac adnodau 1 i 9. Dwi'n mynd i ddarllen ei gyd, ond dyma'r tair adnod gyntaf. Dywedodd yr arglwydd wrth Abram, dos wrth blad, ac oddi wrth dy dylwydd ath deulu i'r wlad a ddangosaf i ti. Wnaf di yn genedl fawr a bendithiaf di. Mawrygaf dy enw a byddi'n fendith. Bendithiaf yr rhai sy'n dy fendithio a melltithiaf yr rhai sy'n dy felltithio. Ac yno ti bendithi'r holl dylwythau'r ddeiar. Yn yr adran yma, rydyn ni yn cael ein cyflwyno i ddechreuad newydd. Mae yn benod newydd yn amlwg, ond fel o'n i'n dweud yr wythnos diwethaf, mae hefyd yn ddechreuad newydd yn llyfr Genesis. Mewn gwirionedd, mae e'n dechrau ail hanner y llyfr. O'n i'n dweud wythnos diwethaf hefyd, mae'n ddechreuad newydd yn hanes y ddynoliaeth. Mae'n ddechreuad newydd yn hanes ymwneud Duw gyda y ddynoliaeth. Ac wrth gwrs, mae'n ddechreuad newydd yn hanes y dyn sydd dan sylw, sef Abram. Nawr, mae angen y dechreuadau newydd arno ni o bryd i'w gilydd fel pobl. Fe fydd dechreuadau newydd yn dod ar ein traws ni o bryd i'w gilydd. O orfod neu o ddewis. Dechrau swydd newydd, efallai. Dechrau ysgol newydd. Ac yn y blaen. Fel Cristnogion, yn aml, mae angen dechreuadau newydd arno ni. Chi'n gwybod am hynny? Weithiau fel Cristion, rydych chi'n teimlo fel ail gysegru chi. Rydych chi'n teimlo weithiau fel mae eisiau mynd yn ôl. Mae eisiau dechrau eto arno chi. Chi siŵr o fod yn gwybod am y profiad yna. Falle heno. Falle fod rhywun yma heno. A mae eisiau i chi ail ddechrau. Falle fod rhywun yma ddim yn Gristion heno. Wel, yn sicr, arna chi, mae eisiau dechreuad newydd. Chi'n cofio'r dyn yn dod at Iesu Grist, liw nos. A doedd e ddim yn siŵr beth oedd yn bod, ond roedd Iesu Grist yn gwybod beth oedd yn bod, ac mae ddim yn gwastraffu yn rhyw amser, mae'n dweud wrtho fe, Nicodemus, mae rhaid ti gael dy ail ni. Mae rhaid ti ddechrau to, fel petai. Wel, siwd i ni'n dechrau eto? Siwd i ni'n dechrau fel Cristnogion? A siwd i ni'n ail ddechrau? Yr ateb syml yw'r cwestiwn yw trwy ffydd. Fe wedson ni wythnos diwetha. Dyna un o'r pethau mae Abram yn enwog amdano fe. Dyna un o'r resymau ni moyn edrych ar ei fywyd e, oherwydd ei ffydd e,
oherwydd mae'n esiampl i ni o rywun oedd yn byw trwy ffydd. Dyma'r allwedd bob tro. Dim ots pwy i ni, dyma'r allwedd bob tro. Ffydd. Wrth gwrs, allan ni ddweud, mae'n dechrau gyda Duw, nid gyda ni. Galw Abraham. Pwy sy'n galw Duw? Duw sydd yn galw. Duw Abraham ddim yn galw. Duw sydd yn galw Abraham. Ond o'n ochr ni, sut mae'n dechrau o'n ochr ni? Sut roedd bywyd newydd Abraham yn dechrau o'i ochr e? Ie, Duw oedd yn torri mewn. Ond o'i ochr e, fe dechreuodd e trwy ein credu, trwy fe yn ymarfer ffydd. Wel, beth yw ffydd? Dyna'n cwestiwn ni. Beth yw ffydd? Beth mae'n golygu? Yn enwedig ffydd gadwedigol. Wel, dyna gyd sydd. Dwi'n dweud yn enwedig ffydd gadwedigol. Ffydd gadwedigol sydd angen arna ni gyd, ac os y'n ni'n Gristnogion, i ni'n byw trwy ffydd. Dyw'ch ffydd chi ddim yn mynd. Mae eisiau mwy o ffydd arna chi i fyw fel Cristion. Wel, beth yw ffydd? Dyna i ni'n mynd i edrych arno fe gyda'n gilydd wrth fynd trwy ar adnodau hyn nawr. Wel, yn gyntaf, gai ddweud hyn. Mae ffydd yn golygu clywed gair Duw. Mae ffydd yn golygu clywed gair Duw. Dyn ni ddim yma i edmygu ffydd. Yn sicr, dyn ni ddim yma i edmygu unrhyw fath o ffydd. Does dim rhinwedd mewn ffydd fel y cyfryw, ffydd yn ddoi hunan. Gall ffydd, fel o'n i'n dweud wythnos diwethaf eto, gall ffydd fod yn ddiwerth. Allwch chi gael ffydd heno, allwch chi cael ffydd mawr heno, ffydd fawr, ond mae'n ffydd ddiwerth. Mae yna lot o bobl yn y byd sydd â ffydd heno. Ond ddim werth dim iddyn nhw. I ddweud y gwir, mae'n beryglus iddyn nhw. Mae yna filoedd ar filoedd o bobl heno yn rhoi ffydd mewn gau grefyddau. Ac maen nhw'n mynd i cael eu siomi. Mae ffydd nhw yn ofer. Mae'n beryglus. Mae'n wastraff amser. Mae'r bobl hynny wedi ymroi, mae sêl gyda nhw. Ond maen nhw mynd i cael eu siomi. Mae gwerth ffydd yn dibynnu ar sail y ffydd honno. Mae'n dibynnu ar sylfaen y ffydd. Ar beth mae'r ffydd na'n adeiladu. Nawr, mae ffydd gadwedigol yn werthfawr oherwydd mae wedi seilio ar air Duw. Adnod i, dyma sut mae'n dechrau. Dywedodd yr arglwydd wrth Abraham. Dyna ni, ffrindiau, dywedodd yr arglwydd wrth Abraham. Mae stori yn dechrau, nid gyda Abraham, nid gyda ffydd Abraham. Mae'r stori'n dechrau gyda Duw. Gyda gair Duw. Mae Duw yn torri mewn, mae e'n dweud rhywbeth. Mae e'n dod at Abraham ac mae e'n dweud rhywbeth wrth Abraham. Fe sy'n cymryd y cam cyntaf. Fe sy'n torri mewn, Duw. Duw sydd yn interfero. Fe wedodd rhywun, God is the great interferer.
Mae'n llefaru. Mae'n cyfathrebu gyda'r dyn yma, Abraham. Mae'n dod at fe, mae'n dweud rhywbeth wrtho fe. Dyma sut mae'n dechrau. A dyma'r allwedd i bopeth sydd yn mynd i ddilyn dyn ni. Unrhyw beth all sydd yn mynd i ddilyn yn y stori, dyma'r allwedd. Mae'n dechrau gyda Duw yn dweud rhywbeth wrtho fe. Nawr, sut oedd Duw wedi dweud wrtho fe? Sut oedd Duw wedi cyfathrebu? Dwi ddim yn gwybod. Duw ddim yn dweud yma. Oedd Duw wedi ymddangos? Iddo fe ddim meddwl. Ond falle, oedd Duw wedi danfon angel? Oedd ddim yn meddwl, ond galle fe. Oedd wedi clywed lleisiau yn ei beth? Oedd ddim yn gwybod. Dwi ddim yn gwybod. Yr unig beth i ni'n gwybod yw rhywsut roedd Abraham yn gwybod fod Duw yn dweud rhywbeth ac oedd eiddo fe. Roedd yna neges iddo fe. A'r ffaith bwysig yw fe glywodd Abraham hyn. Fe glywodd e gair Duw. A fe wrandawodd e. Mae ffydd yn dechrau gyda chlywed gair Duw. Nawr, fydd rhaid yn chi yma heno, ac fe fyddwch chi yn cofio adeg yn eich bywyd, pan roeddech chi'n clywed pregethau, ac o'ch chi'n clywed ac o'ch chi'n deall i raddau, ond fe ddath dydd, pan fe sylwoch chi am y tro cyntaf fod Duw yn siarad yn uniongyrchol gyda chi. Fod Duw yn llefaru yn bersonol gyda chi. Fel Samuel. Cofio Samuel? Oedd yn adeg oedd e ddim yn clywed llais Duw. Ac wedyn fe ddaeth yr adeg yna, llefar arglwydd, canis mai dy was, yn clywed. Oedd e'n gwybod mae iddo fe. A gobeithio fod y profiad hynny yn parhau yn eich bywyd. Eich bod chi'n dal i glywed gair Duw. Ac wy'n gobeithio bod chi'n gwneud popeth o fewn eich gallu i fod yn sŵn, i fod yn liw gair Duw. Eich chi moyn eich trwytho chi'n yn yr ysgrythurau. Eich chi moyn ei popeth yn eich gallu tra bod amser yn caniatáu i glywed mwy o air Duw. Achos dyma sut mae ffydd yn cael ei chryfhau. Chi'n gweld, ffrindiau, nid trwy gweithio'n hunain lan, i ryw fath o emosiwn, a wedyn, mae'n ffydd i'n gryf. Na. Nid trwy, fel o'n i'n dweud wythnos diwethaf, ryw positive thinking. Nid trwy dweud wrthych chi'n, trwy edrych arno fo o ryw perspektif arbennig, positif, rhaid fi edrych arno yn positif, be positive. Na. Nid dyna ffordd mae'ch ffydd yn cael ei gryfhau. Ond trwy pwyso ar air Duw, trwy glywed beth mae Duw yn dweud. Geth wedi y ffordd arall. Os mae'ch ffydd yn wan heno, wel, fe fentra i ddweud, siŵr o fod mae e'n wan oherwydd dych chi ddim yn dod i ddigon o gyswllt a gair Duw. Mae'ch ffydd yn cael ei starfio. Mae'n rhaid bwydo ein ffydd ni. A dyma yw y bwyd. Dyma'r tanwydd i fwydo ein ffydd ni. Gair Duw.
Ac yn ei moyn i eraill, yn dyn ni, i ddod i ffydd. Pobl sydd ddim yn Gristnogion. Sut dyn ni'n cael pobl i ddod i fod yn Gristnogion? Wel, trwy ddod yn nhw i gyswllt â gair Duw. Trwy rhoi gair Duw iddyn nhw. Dyna pam y pregethu mor bwysig yma. Dydyn ni ddim yn y capel yma, yr eglwys yma, gobeithio'n credu mewn gimmicks, rydyn ni'n credu mewn just cyhoeddi beth mae'r Beibl yn dweud, beth mae Duw yn dweud, a dyna sut bydd pobl yn cael ffydd, a dyna sut bydd ei ffydd nhw yn cael ei gryfhau, trwy ddod i gyswllt a gair Duw. Rhufeiniaid 10:17. Am hynny, ffydd sydd trwy glywed a chlywed trwy air Duw. Dyna ni, mae'n glir fyna beth mae Paul yn dweud. Mae ffydd yn dod trwy glywed a chlywed trwy air Duw, gair Duw. Dyna sut mae Duw yn dod at ni, ac dyna yw ffydd. Ydych chi'n ceisio hynny? Yn ail, mae ffydd yn golygu clywed gair Duw. Mae ffydd yn golygu yn ail i fyddhau i orchmynion Duw. Mae ffydd gadwedigol yn golygu i fyddhau i alwad Duw. Mae Duw yn dod at Abram fan hyn. Nid gyda rhyw syniadau. Chi'n gwybod, Duw ddim yn taflu rhywbeth at Abram. Beth ti'n meddwl am y syniad hyn, Abram? No. Duw ddim yn dod â rhyw awgrymiadau iddo fe. Duw ddim yn dod â rhyw argymhellion i'w fywyd e. Dyna beth sydd yn mynd ymlaen yma, efe. Dywedodd yr arglwydd wrth Abram, dos o'th wlad, ac oddi wrth dy dylwyth, ath deulu i'r wlad a ddangosaf i ti. Mae'n glir ydy e. Mae Duw yn dod ag Abram, a dyma'i air e, cer o yma, gadael y lle yma. Mae'n rhaid ti adael ble i ti, a mae'n rhaid ti fynd i ble wy'n dweud wrth y ti i fynd. Dydy e ddim mor ddim mor glir yng Nghymraeg. Mae'r gwreiddiol yn eitha blunt. Dos o'th wlad. Yn y gwreiddiol mae'n debyg, mae'n rhywbeth fel get out. Abraham, get out of here. Dyna beth yw e. Gad a cher. Efudd-dod. Mae'n awdurdodol yn dywe y gair. Dyw ddim yn gwahodd Abram i cael rhyw fath o chat. Dyw ddim yn gwahodd am trafodaeth neu dialog. Ydy e? Na. Abram, gwna hyn. Mae'n bendant. Dyw ddim yn dweud wrth Abram chwaith, ydy e? Hoffwn i ti ymddiried yna, Abram. Naw, Abram, wy moyn ti gael ffydd yna. Na. Abram, cer. Ac mae'n orchymyn poenus, yn dydy e, costus. Mae'n rhaid i Abram adael i deulu. Mae'n goffa gadael i wlad. Mae wedi setlo lawr yna, mae'n hapus yna. A dyw ddim yn hawdd. Wy moyn ti adael fan hyn, Abram. A mynd i'r lle le fi'n dweud wrth ti. Mae'n rhaid iddo roi Duw yn gyntaf. Mae lot o sôn y dyddiau yma am comfort zones. Outside my comfort zone. Wel, mae Duw wir yn mynd at comfort zone Abram yn dweud. A mae dewis clir gyda Abram nawr. Naill am yn mynd i ymateb, nid ydym. Mae'n mynd i roi ymroddiad llawn
neu dyw ddim yn mynd i derbyn, neu yn mynd i wrthod. Mae'n glir â hynny. Mae Dyw yn rhoi ar y spot. Mae'n disgwyl ymateb. Abraham, rhaid ti adael. Na beth mae'n mynd i wneud. A mae'r Beibl yn dweud wrthyn ni, yn adnod 4, aeth Abraham, fel y dywedodd yr arglwydd wrtho. Fe I fyddhafodd e. Fe adawodd e. Fe adawodd e I deulu e. Llenys i'r adnodau hyn wythnos diwetha, rydewch eto arnyn nhw. Hebrews 11, verse 8. Trwy ffydd, dyna beth ni'n ystyried, trwy ffydd Abraham pan ei galwyd a I fyddhaodd. Gan fyned i'r man, yr oedd y fe i'w dderbyn yn etifeddiaeth, ac aeth allan, heb wybod I ba le roedd yn mynd. Sylwch ar hwnna. Doedd Dyw ddim hyd yn oed wedi dweud fe ble oedd yn mynd. Ond mae ti just fynd, Abraham, I ble wy'n dweud y ti. Iawn, ble arglwydd? Wel, oedd yn mynd I ddweud y ti, just cer. A fe I fyddhaodd Abraham iddo fe. Nawr, ffrindiau, mae'n glir. Mae chi gwrando yn asteid arna I fan hyn. Heb I fyddod, does dim ffydd. Mae mor glir â hynny. Dim I fyddod, dim ffydd. Does dim ots gen I pwy sydd yn eistedd ymlaen I, dim just nawr, ond yn gyffredinol. Os oes dim I fyddod, gall bobl ddweud cymaint dyma nhw moyn am ffydd, mae ffydd gen I, mae ffydd gen I. Os nag nhw'n I fyddhau I beth mae Dyw yn dweud, I alwa Dyw, I orchymyn Dyw, does dim ffydd gyda nhw. Ffydd yw I fyddhau I air Dyw. Chi'n gweld, nid deall yn unig, mae deall yn bwysig, ydy, mae'n rhaid i ni deall. Nid cytuno yn unig, mae hwnna'n bwysig. Mae lot o bobl, dyn nhw ddim yn cytuno. Lot o bobl. Yn Saesneg, assent. We must have assent. Chi'n bod? Mae hwnna'n golygu bod chi'n cytuno â phopeth sydd yn cael ei gynnig I chi. Ia, mae hwnna'n bwysig. Ond dydy e ddim yn ddigon. Nid ffydd yw e, eto. Oedd Abraham ddim eistedd yna a dweud, ia, fi'n gwybod beth ti'n dweud arglwydd. Wy'n deall yn union beth ti'n dweud wrth ei arglwydd. Roedd ti moyn I fi fynd I Canaan, I get it. Ie. Cytuno hynny arglwydd? Mae hwnna'n ffantastig arglwydd. Dim ffydd. I fyddhaodd e. Fe gododd e. Ac fe aeth e. Mae'n rhaid symud. Mae'n rhaid newid. Mae'n rhaid mynd mas o'r comfort zone. Mae Dyw yn dweud rhywbeth wrthych chi. Chi'n neud e. Mae'n gostus I chi. Mae'n boenus I chi. Chi ddim moyn neud e. Ond mae'n galw chi'n neud e. Ac os nag I chi'n ei fyddhau, os dim ffydd ydych chi. Wel, ni'n gallu cymhwyso hyn yn dyn ni. Yn gyntaf I bobl sydd ddim yn Gristnogion. Be mae Dyw yn galw arna ni'n neud I ddod yn Gristnogion yw I fyddhau. Mae'n galw arna ni. Mae'n galw ni a adael pethau. Just fel oedd Abraham yn goffo gadael pethau. Gadael I deulu a'i deilwythau. Os ni moyn bod yn Gristnogion, os ni moyn ffydd gadwedigol, mae Dyw yn dweud ni mae'n rhaid ti adael pethau. Beth mae'n rhaid ni adael? Mae'n rhaid ni adael ein pechod ni. Mae'n rhaid ni adael ein hun yn oldeb ni. Roi ni yn gyntaf. Fi mewn fan hyn ar yr orsedd. Gadael e. Dyw yn gyntaf. I fyddhau I hynny. Ond fel Cristnogion, ni'n parhau, yndyn ni? Mae eisiau I fyddhau. Nos e. Chi'n cofio'r stori, bydd y rai hun yma yn gwybod y stori, felly bod y rai ifanca yn gwybod y stori hyn. Ond mae'n eglureb da yn dewe yn blondyn
blondyn yr dyn yn amser oes Victoria oedd yn cerdded ar hyd y tightrope. Chybod, ac oedd un tro oedd wedi cerdded ar hyd tightrope Niagara Falls. Ac oedd pawb yn edrych arno fe, oedd yn neud y triciau gwahanol yn pawb yn cymeradwyo. A un dyn, un tro, mae'n gweld dyn a mae'n dweud, wyt ti'n meddwl bod fi'n gallu cerdded ar draws Niagara Falls gyda Wilbur? A mae dyn yn dweud, dw, ie. A neidio mewn. Neidio mewn. Ac wrth gwrs oedd y dyn yn gwrthod. Fe ddim yn neidio mewn. Ti'n gallu neud e? O, dwi ddim yn neidio mewn. Dyna ni yn dyfod. I fyddhau. Ffydd yw i fyddhau. Ffydd yw neidio yn y Wilbur. Digon hawdd i ni ddweud, mae ffydd gyda fi, mae ffydd gyda fi. Ydyn ni'n i fyddhau. Fel Cristnogion, mae Dyw yn dweud pethau wrthyn ni. Ni'n dod i'r cwrdd. Ni'n clywed gair Dyw. Ac ni'n clywed Dyw yn dweud pethau wrthyn ni. Mae'n gorchymyn i ni'n neud pethau. Mae yna bethau o'i le yn bywydau ni, o hyd ac o hyd. A mae'n galw ni i adael nhw. Adael nhw. Beth mae Dyw wedi bod yn delio â chi yn ystod yr wythnos sydd wedi mynd heibio? Ydy Dyw wedi bod yn rhoi fys ar rhywbeth? Ac yn dweud chi, disgwyl nawr, Dyw hwn ddim yn iawn. Mae eisiau ti adael hyn, mae eisiau ti sorto'r peth yma mas. Ti'n gwybod, Dyw e ddim yn iawn yn dy fywyd di. Wel, ffydd yw i fyddhau hynny. Nid just dweud, ni'n gwybod, wy'n deall beth ti'n dweud, i fyddhau. Cod a na fe. Mae'n gostus. Ydy. Comfort zone. Ydy. Na fe. Ond os nag ni'n ôl at pwynt cyntaf, os nag ni'n clywed hynna, os nag yw hynna'n brofiad i ni, wel, ni'n goffi mynd ôl i pwynt 1, ni ddim yn clywed gair Dyw. Ond gobeithio bod ni'n clywed gair Dyw. Ond gobeithio yn ail bod ni'n i fyddhau i air Dyw. Pwy sydd ar yr orsedd? Chybod, mae'n orsedd mewn fan hyn, os e. Gorsedd yw cader lle mae'r brenin eistedd. Pwy sydd bos? Pwy sydd bos? Yw e fi? Neu ydw i fel Abram, o ceir blwydd. Wy'n mynd. Yn drydydd, mae ffydd yn golygu clywed gair Dyw. Mae'n golygu i fyddhau, i alwa Dyw. Mae'n golygu pwyso ar addewidion Dyw. Nawr, doedd dim rhaid i Dduw, ond mae oherwydd mae'n drigarog. Rhoi addewidion i Abram yn dweud. Chi wedi sylwi? Dwi ddim jyst yn dweud wrth Abram. Abram, dos. Dos allan. Gad y deulu. Gallai fe wedi wneud hynna, mae'n Dduw. Os dim rhaid i Dduw roi resymau i neb. Ond mae Dduw yn helpu Abram. Dos oedd wlad. A gwnaf di yn genedl fawr. Mae'n rhoi 7 addewid i Abram, a fi ddim trwyddyn nhw. Bendithiaf di, mawr a gyfde nhw a byddi'n fendydd, ac yn y blaen. 7 addewid. Un gorchymyn, 7 addewid iddo fe. Chi'n gweld, byddwn ni'n ei cam os ydyn ni'n dweud fel hyn. Mae Dyw yn gorchymyn fel, mae'n galed. A mae Dyw yn addo. Addo rhywbeth gwell iddo fe. 7 o addewidion sydd yn gorbwyso yr un gorchymyn, yr un alwad na iddo fe. Oedd yn anodd i Abram, oedd. Ond fe gymrodd yr hyn oedd Dyw yn addo yn wir. Dyna yw ffydd. Chi'n pwyso ar yr addewidion. Mae Dyw yn rhoi addewidion i ni. Heno, pwy bynnag i ni, os i ni ddim yn Gristnogion, mae Dyw yn addo i ni. Wel, os fe ddeu di yn Gristion, fe fydd ti gael bywyd rhywgwyddo. Fe fydd ti gael myddeian pechodau, fi'n addo i ti. Fe gei di fyddeian pechodau. Fe gei di dy fyndithio, fe gei di dy achub, gei di fynd i'r nefoedd. Byddai'n aros gyda ti. Byddai'n rhoi fy mhresenoldeb i ti.
Byddai'n delio ag unrhyw anghenion sydd yn dod i ti. Chi'n gweld? Mae'n addo pethau, fel help i ni, i ddechrau. Mae'n anodd, dyn ni ddim yn lygo gadael ein pechod. Dyn ni ddim yn lygo gadael ein hunanoleb. Dyn ni ddim yn lygo gadael yr orsedd yna i rywun arall. Ond mae Duw yn addo. Mae Iesu Grist yn addo. Dewch ata fi, a mi a esmwythaf arnoch. Mae'n addo. Cymerwch fy iau arnoch. Canis. Fy iau sydd ysgafn, yn baich sydd esmwyth. Falle fod rhywun yn dweud, wel, o'n i ddim, os oes unrhyw werth mewn dod yn Gristion. Mae Iesu Grist yn addo. Mae e'n werth dod. Fe gewch chi fywyd tragweddol. Falle bod rhywun yn dweud, wel, oedd e'n gwybod os bydd yn derbyn fi. Mae e'n addo. Pwy bynnag sydd yn dod. Byddai'n eich derbyn chi. Ond chi ddim gwybod beth wedi wneud. Wedi wneud pethau drwg. Mae Iesu Grist yn addo pwy bynnag. Pwy bynnag sydd yn dod. Ffydd yw pwyso ar y ddewyd yna. Fi ddim gwybod os fi'n gallu. Fi ddim gwybod os fi'n gallu gadael y mechod. Mae'n ailunod yna. A fi'n ei caru nhw. Mae'n bechodau yn y mywyd a fi'n really caru nhw. Fi ddim gwybod os fi'n gallu. Wel, mae Iesu Grist yn dweud, os ti'n troi, fi'n addo. Rhaid nerth. Trowch ata fi. Na gyd sy'n gofyn ni. Trowch ata fi o'r gyrau y ddeir. Fel yr iachau. Just troi. A fe gewch chi nerth. Mae'n addo. Ac os ych chi'n Gristion yma, mae'r un peth i chi heno. Mae'n addewidion i'ch helpu chi. Ffydd yw pwyso ar yr addewidion yna. Yn ni'n dod i'r cwrdd yn ni. A mae'n addewid. Nesewch ata fi. A minnau a nesaf ata chwi. O chi'n pwyso ar yr addewid yna? Cyn cwrdd enw? Neu chi jyst dod i'r cwrdd? Pwyso yn arglwydd. Ti wedi addo. Os fi'n dod at y ti, bydde ti'n dod at ei? Wel, fi'n mynd i cymryd bod hwnna wir. Yn pwyso ar yr addewid. Chi'n dweud, mae bywyd yn anodd ar hyn o bryd. Ydy, mae bywyd yn anodd. Ond mae'n addewidion i'n helpu ni. Ie, perodion ar hyd glyn cysgod amau. Nid ofnaf niwed. Canis yr wyt ti gyda mi. A weithiau dyn nhw'n meddwl bod ni'n teimlo hynny. A dim ond sa'n teimlo, ni'n pwyso arno fe. Arglwydd, ti wedi addo. Dyma reality mewn gwirionedd. Dy fod ti gyda fi. Hyd yn oed trwy glyn cysgod angau. Pwyso ar hynny. Y ni'n canu yn dyn ni, Ann Griffiths, yn dweud fel hyn. O datgyddia y colofnau, wnaed i'w chynnal yn y nos. Mae'n gweld pethau'n ddi. Ond mae'n gweld bod yna golofnau yna yn dal i fyny. A ddewidion diamodol Duw ar gyfrif angair groes. Yn ni hefyd yn canu yn dyn ni fel hyn. Na farna Dduw a threswm noeth. Dyna beth ni'n neud yn dyfe. Yn ni'n barnu Duw ar ein reswm noeth. Yn ni'n gweld pethau. A dyn ni ddim yn gweld pethau. A ni'n meddwl mae pethau mynd o chwith. Na farna Dduw a threswm noeth. Cred! A'i addewid rad. I ni fod i bwyso ar yr addewidion. Bydd yn help i ni. Fel oedd yn help i Abram, i Adel. Dyma nath Iesu Grist yn dyfe. Oedd Iesu Grist yn pwyso ar yr addewidion. Pan oedd e yma ar y ddeir, rwyndewch ar hyn. Gan edrych ar Iesu, pen tywysog a pherffeithydd ein ffydd ni, yr hwn yn lle'r llawenydd a osodwyd iddo, a ddioddefodd y groes, gan ddiastyru gwiradwydd, ac eisteddodd ar ddeheulaw gorseddfainc Duw. Oedd Iesu Grist yn dioddau
Wel, wrth gwrs, yn fwy na neb. Beth oedd yn cadw ei fynd? Wel, ar y ddewyd, o'r llawenydd oedd o'i flaen e. Dyna oedd yn cadw ei fynd. Mae Duw wedi addo y fydd na lawenydd. Mae'r addewidion i ni hefyd, mae'r un addewid i ni. Mae'na lawenydd o'n blaen ni, rhyw ddydd. Mae'n anodd nawr. Cadw fynd, dal ati. Mae'na lawenydd yn dod, mae'n dod, i ni credu. Pwyso ar yr addewid yna. Wel, cwestiwn i orffen yw hyn, yna fe, fel cwestiwn Iesu Grist i Martha. Martha, a wyt ti'n credu? Wyt ti'n credu? Os fydd gyda ni. Os fydd gyda ni sydd yn dwyllio o fwydo ar air Duw. Di'r ffydd na dyn ni. Sydd yn dod o fod yng ngair Duw. Clywed gair Duw. Ydy yn ffydd sydd yn ei fyddhau i air Duw, i orchymyn Duw. Os Duw ddim, dyna werth dim byd. Nid ffydd yw e. Ac ydy yn ffydd sydd o ddydd i ddydd yn atgoffa'n hunan o addewidion Duw. Ydyn ni'n mynd o ddydd i ddydd. Duw, ti wedi addo. Duw, ti wedi addo. Wy'n mynd i cymryd bod yn wir. Dim ots beth mae pawb arall yn dweud. Dim ots beth mae'r byd yn dweud. Dim ots beth mae'n nghalon ni'n dweud weithiau. Dim ots am beth fi'n gweld. Wy'n credu da ddaiwyd i. Fydd. Credu'r addewidion. Ac i orffen, chi'n cofio beth mae Paul yn dweud wrth Timotheus. Am bach os 2 Timothy 1:12. Am bach os yr ydwyf hefyd yn dioddef y pethau hyn, ond nid oes arnaf gywilydd. I am not ashamed, canis mi a wn i bwy y credais, ac y mae yn ddiam ei gennyf, ei fod ef yn ablu gadw'r hyn a roddais ato, erbyn y dydd